Ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы уавӕр фӕрогдӕр Хуссар Ирыстоны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Уый хынцгӕйӕ фӕбӕрӕг кодтой, карантин кӕй нӕ адӕргъвӕтин кӕндзысты, уый. Ома, дыууын дыккӕгӕм январы Хуссар Ирыстоны карантины цы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕдтой, уыдон райдайдзысты кусын дӕсӕм февралы. Уый уыцы бонмӕ карантин ахӕсдзӕн Цӕгат Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ ам уавӕр цы хуызы у, уый нырма сфӕлхат кӕнын хъӕудзӕн. Уый тыххӕй бӕрнон кусджытӕ профилон ведомствотӕй дӕсӕм февралы сараздзысты радон мониторинг. Уый цы бӕрӕггӕнӕнтӕ равдиса, уымӕ гӕсгӕ рахӕсдзысты уынаффӕ, карантины фӕтк дарддӕр уыдзӕн ӕви нӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени снысан кӕны карантин ахуырдзауты 2% сӕхиуыл ӕхснырсӕджы миниуджытӕ куы банкъарынц, уӕд. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ карантин Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой ӕппӕт рынчындӕтты дӕр. Ахӕм уынаффӕ рахаста республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Афтӕмӕй пациентты бӕрӕг кӕныны бар нӕй хиуӕттӕн ӕмӕ бинонтӕн. Карантин расидтысты, цӕмӕй ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы рынчын адӕмы нымӕц ма фӕфылдӕр уа.